video filmida. Noh, et mõtlesin, et oleme siin kadutanud pikka. Ära tee! Teem! Mõtlesin teed kaasa, värgid särgid. Jaa, teed. Tee on eriti siis hea, kui Mark nagu laseb sulle täiega siia ja siis nüüd on külm, vaata. Igalt poolt. Ma saan jääsi. Ma räägin, ma lähen jääsi vaid. Vaata, ma näitan ka, vaata. Oli siuke situatsioon. Hoian seda siin, on ja. Siis tuleb Mark. Küsin, kuidas see töötab. Mark tuleb, vajutab siit niimoodi, lataki. Siis kõik G-asi läheb siia peal. Ja siis on, vaat see on valus tegelikult. Kui sa oled mees, see on valus. Ja siis pärast läheb jäässe, siis see on lihtsalt nagu... Rõve. Ühesõnaga, mõtlesin, et pole ammu käinud, et Kaido naabrines laat. No on tõmselt kõned peal, siis mõtlesin, et kuule, et Kaido Motors teeb sul kõredi uued veljed välja. Tuled viitsi täkki lükkad ära. Mees tuli, need rõik. Teeb see, vaadake. Lükkab meie jaoks, lükkab platsipunktes. Ütlesid, et kuule, mul bensiini pole, mis Kaido kuseb sulle paaki. Ja näed, nii see asi on. Noh, tegelikult Kaido on meil ime mees, mis on teha. Et... Mis me teeme täna? Intro. Võtta! Mida oli juba? Võtta! Aitäh! Eest ära siin peab olida. Nagu ISIS. Nagu ISIS sellega. Peab ka olema. Räägi Taliban. Kuidas ma saan niimoodi töötada? Amatöörid. Plaan on sükke, peab palju väras olema niimoodi, et... Palju maad ei puuduta. Räägi. Ja samal ajal nagu teised projekt... Enne kui teeg luud saab. Teised projekt segada. Luud saab. Jah. Ma ei saa... Ma ei saanud mitte midagi aru. No, küll aru saad. Ongi näe. Jou, ole viskan crossbari. Bitch, you guessed it! You was right! Sõema kasvane kaks. Oh, kiiremini külm on. Ja me peame kõik kuus lööki tegema. Jaa. Appi. Ai kurad! Juuni pidi kiisid minema. Juuni pidi kiisid nüüd minema. Juuni pidi kiisid nüüd minema. Juuni pidi kiisid nüüd minema. Pole pidi minema, pole nimi nivel on. No miks kõik mind sühivad? Täna ma ei skoori. Ausalt ei kasuta topingut. Teem! Ole vaid! Oi, kurad! Ma saan surma! What the fuck?! Oota, palli on ka vaja näha vä? Happy, my lady, täpselt siia. See valutab. Kulmu! Mitte midagi näe, noh. Kulmu!
Kolm, kaks, üks. Kuule! Mis vingud? Ma ei... Tiba, olen küll on ju! Minu vetsid küll ära! Fuck yeah! Näpud on jääs kohe! Jaa, mul ka! Ma olen haiglasse, lase maha lõigata vist! Ei, ta parem püksid käes! Jaa, või! Oota! Oota! Oh, terve aeg käis vist, ma ei tea. Can I freak my shit? Freak my shit. Freak my shit. Bitch, freak my shit. Kuida emo, Charlie, ta näita. Kus sa said? See jah. Mõnus! Vaata. Salad, ma olen sellega markinud. Kolmas roo, ma olen viimane. Martin ka teed. Sama. Ma olen käed püks, ma olen ära. Koot! Valmis kõik vaja? Üks on seal, teine seal, kolmas jookseb, neljas on valmis, herrad alati valmis. Ai, see on lihtne. Simonil 4, Tomil 3. Final chance, final countdown. It's a final countdown. Keeruta, lennuta, linalat... Laiba, laiba, hais, hetkel detsember, viimati see hingas mais.